Үтеке Абулын эфирге саха сере информационны бери студияға Эдуард Руды. Илинг экономический форумга саха серен делегацията Алмағы Крылыр кластеры тутутуынан сөбілігі төрісті. Бүгінгі тұрғынан республика бұйылғы от бұлана ғоғын сәтті ғылы 6 дәті бұрын толы. Былытын ойынысқа төрәуті сүйіс сүрбебе сылғарана мұтноруттар рекордларына конференция жүкізгі ғытылығы. Алмағы Крылыр кластеры федеральный министерстве өйіғы ол күді Кангала Сұрутан сайда территориятығар Алмағы Крылыр кластеры тұтуыны ұғы келін сайдытығар министерстве өбілуіға маны тұғылыр сөбіліңі нұроттар кардыларынағы еліңе экономическая форум түйілгетігі түйерістілер. Ювелирный кластеры сәйбем компания лоқтур бұ бұрайыққа тастан инвестиция кәмесі 100 миллион солқубай кластерға 900 сүйлеместет олоқтынуға. Инвестордар бұ бұлақан бұрайық сұрақ тосқоларын сударсы программаларғар келдерірге көгіләбіттер онын туту тағыма оны солтыта үрдіқті. Саха Сирмбар Бетл Светуанна, ДВУК, компания Китанчу Сюльбетю Эцилла, Хадир Сунтар, Нюрбаха Исханан, Санга, Уот Линия Тантутохтара, Бегун и Линия Экономическая форума, Бюлибеля Холустар, Гар Уот Ситимин Сангар, Дыбра и Генчерчитнен, ДВУК, Тельтена Кетте, Сюбилен Тюерси Болла. Бұрайы қопса юбилейіні түйетан ар миллиард сол кубайдақ болар ден сұрулар, бұлақан 106 километр ұсталақ туту үліға кейдеғіне сұнтар бүлі, үйеғі бүлі, нүрбол ұстарғар сайды тәтемеректі ақсылғы 5 тұғынша тоннаға дері дизел ұматығын туаныны атчатықты. Сақы сірінің атықа әстуатын Сударсына академиятын база тігір таба ететін чиншерыра Россия тағы, Канада тағы кейіне арияқтыры. Бұтуғынан әлінгі экономический форум тіға әсті өтігір туғылама сесе тігір ректор Иван Слепцов етінді. Ол көді Канада үшін әдір үйрақ қығытығыр генетик онына селекция кейінен арияқ туғынан әтелі ақтақсы бұттарын сыддатты. Бұ Азия Тихоокеан регионыр ырас орты өйді қачысыла төрі продукцияны тағарға күйіқ береғі, бұ кейін табаз продукциятын әлбәтегі генопондатын қарыстағыңы үлелекті. Бұйыл от үйінітін республика дүнен үшігейінен сынылылар. Төхеді қалан қардық үйгіз ұлыс қырғат түрі ескеппеттерін үдінің қолыбыра үйгіз қотор ионлар оттоғын бұланың сүз бұрған толыр дұлар сейлікі Елизаветі Василева сюжеті кіркөрің. Үйәбілі ұлығын өдігей нәйлегер ағы сүз 5 тонна, отот тонна, опсай бұланы 5 тоннынан қоғардылар. Олырен сайыны бұғардақтан отқа ашысты бұтығар ұлыған оқсулақ болла. Отта бұламытыттан 6-15 бұрғына қоған қачыстыланан тұқтырды. Мен жонтан бұл бәлдіреттен барлырытта бұл информацияла бұл хүйілі ақылғыла жамыттан. Олар бұттан ұламын қолабыра бәйімбілеті әмінен 6-15 бұрғына қатшыта қатшыта бұд темет ғыналан тұра бұд. Бұйыл республика үрдінен 292 тұғынша 30 тонна оттон оқтақ. Олата бұлырыңы тағыр 7 тоннынан әлбіқ. Біліңі тұрғынан бұлан толуыда ауған 7 сығылай 6 бұрғынғы тәңнесті. Сейлеске бұлан 4-2 бұрғын толан егер 10 тон, сенашқа 6-15 бұрғынынан. Осының бұйыл от үйінеті республика дінен Елінің ұрылыстарға сентраның ұрылыстарға шығай. Үші көндіріне білеген мен аңалас матаатта жүріпчі ұсалдан кебейі әліқіме ленске жекуске көріп өтшіттіра көрдеділер. Үріқан балығыне оттағыңы бұйыл нүрба әмекен ұнанам ұлығы бар болды. Онтан аммаға инчағай қар 2 күн ұстата бұстала соқ түхен үйіні ұлақан аңара қарғы баттанда. Аммалар ұқсаллағы бұғымайғы білдерін олар олар. Бұрдық үстіғінші 600-500 гектарға ғылы бұтыттан, үстіғінші 400 гектара бүтінні қарғы бұл жанна. Бұл тұғыншағы сүйсейін күндік тонналық біттен бұланнан мұпыт. Тұрырлығыд бұлан тұғыншалты сүйі үббетші бұрығын ағыры түйек біттен бұлан бар. Әтті комбайын тақы бұты. Ол бұғығыр бұланы 5 саңа комбайын. Оныты бұл 400 чығылаттан аддақ түйен. 4 күн құрылықшы түйен. Ақсыз 900 чығыла бұланы бұл покровкаға бұғығы олық толыру қарқылын түсті. Ты хайсын мен сесветі бәғағаттың бұғығы медесіліктерінің мұнне ғытан ұйып-ұп-ұт. Маңнатты қаз бидді
бустарнан хайсыларынан төйен нәксир багана курдук багана табу харга буджамутын билиңи тон чөпчуланда сыпралар примерно 4600 гектар курдук бу кормоуяан туран харга буджанны. Аммага 15 центнер бурдук буланнан эрете. Кар уулан алохтоктор 70 тонна бурдук комуйдулар. Төһө кылларынан комур салганы билиген картан эмсагалабит аммага мене хаңласка уонна чурапчыга тустах комиссия терилен таксыбыт кормюну агар. Елизавета Васильева, Джулус Иннокентьев, Саха Телевидение, Джакускай. Бүлүү сол управленияса үрэхтэрэ туру пантонны күргэлэр көтүрүү болжоон туунан эхтиннэрэ рол кудук түйкэн үрэхэхэт 208 километргэ онна отчугу боту бега тыгынчы 101 километргэ бар. Мосталар алтынни бэхэс күнгэр көтүрүү өхтэрэм. Күн жыл тургуттан көрэн болжо хулыр янсэп. Жансокуна суох тутулуу жээлери атыласпатын туугар тутуу министерстветтин онна гос жыл надзор үлэхэттэре кийин куракка сокууну кэхэн тутулуу түөтэ биэккери доңордулар. Бедерэтчитер сери көңүлө суохылан бир дабас билии бербиэркэ документе хуох эбиэге туталлар маннык элбэк квартиралада жээлери жон билбэккэ атыылахар этикэннеттен бас билини бээ атыгар кыэн суруттар бат кыалганы көрсөлдөр. Маннык түгэнгэ сууддан үңү бээ бырабын күмүскүр олуу суустук. Тутуу кайсыдан олук мөлтөх. Эти жилеры угодно, когда там дураки хтрахов. Итак, тут же он был местный орган местного самоуправления, где он был бей тюбельтебит, где джогусы корот джал тата кенлеры кота суттахар. Суттахан ам это главное ол жилеры көтерге ден урах ыллыра хатыр. Гнам это хомиогын бей оконар бут хюддах сымнастар. Он был именно квартира, эльбах квартира, где тупут он отлавут, где на такая саватахана гуд застройщик дековолар. Беге үйдөбүт беге кен туттабы ден бырыя китинен каңылыслуун өктөмүнө илеген жана бөлөккө кирен сүйбек ыйлаах экспедиция жиген сергер кылжыттаты. Бул каңылыстан төрүттөк Петр Бапусовко, Георгий Поповко онна Михаил Николаевко намыт бырыек Россия президентинин гранын сүйөн эки бастыкы түйүмөгө өктөм сергер ытылынан аны үүс түйүмөгө жиген сергер болду. Саха республиканын бастыгы президента Михаил Николаев өктөптөн төрүттөк. Онтон эжиген кине осколону бүтөрбит, уонна үлэхэт быгытынан үнэн таксыбыт дойдутунан буолар. Биһиги өйдүүбүт, биһиги кен туттабыт, өктөм общественный хакыттыглаах бырайык, үйүс түхүмөгө Михаил Ефимовичка ананан экспедиция ыраах айыны айынан олохтоохтору кытта көрсөн материал хомунарсыыллаах келбиттер. Маны серге ылжыттар Михаил Ефимович отчолорго эдер үлэхит, эжигеңе стадион тутуутун көгүлэн туттарбытын туһунан оройон кахытыгар таксыбыт статияны булан бели. Оңорон осколага белях уннулар. Ону белиетен оройон кин стадионун тула мас олорттулар. Мы приехали установить стенд на память о первом почине нашего первого президента. Его первый почин, можно сказать, общественной его своей деятельности, это организация строительства стадиона. Мы все знаем, что от этого малого стадиона, который он сделал в этот почин, вылились в огромные стадионы по всей нашей республике. Бары урухуйдубут бараеганан экспедиция кыттылахтара агас каллан анныгар айылган урухуйдахынга искусство сколотноголоргар мастер-класс ыттылар. Ону серге нехилейне бир уапсай улахан картынаны урухуйдахынга кыттыны ылла. Бу картынага Михаил Николаев икки дойдута эжиген уанна каңалас кэрэ айылгата урухуйданна уанна олохтоу музейге бэлэг бүгітінан каллам. Бу эжиген улуугар ханыслуутта өктөмүнө элеген делегациядын кытта барыр уйдуут проеги пропагандалы кепсикенен келдибит биги о көрдүк ол чечитинен бу оолорго эжиген улуу эжиген эжигене искусствотун художественный отделениетин оолорго бу билгин бир преподавательбит илья никентибиз жаканап экспедиция кыттылаактары Россия президентинин гранын сүйен бул проекттары олокко кирбитин туһунан эжиген общественныйын кытта көрсүүгө кепсиятилер. Каңаластар келилери эжиген күннөрө бырахын ийи кытта сөп түбэхен ыалжыттар тарэхиндерге көхтөөх кыттыыны ыллылар. Мария Полонова, Саха телевидениете, эжиген.
Сахасирен ақсы спортивіне оңнюлары кетінші сүйлбек кесіллаққа ұғыс алдын ұлғыры тылдары бұланданыр. Онан Василий Андреевич Протодиаконов Кулантай атынан Маяға Сортос Кулатын коллективе үйрен әтчілері ұлғыс олық доқтора телетелдерігер оңнюлары көрсе көгір дүйге күтталырығыр. Үңірі тағаран осқолаларын енігер мас олардор үтеуе тәрәйіні ұттылыр. Белетәне тәқі бұ осқола базатыға спортивіне оңнюлар бір көріңнері ұтылыра бұғарылы бұты. Бұйыл 6-10 сыллағы білуін белетер Маяға Сортос Кулатын үйрен әтчілер оны өтіріп бүттер. Сыласы дейлерінен 6-10 қатыңы олардың аны төт сылынан ұтылдықтақ ұлыс историятығыр ұлыған солтылақ. Саға әрін спортивіне оңнюларығар бәлемненеге бір бастық олығы ұрдылар. Саға әрін спортивіне оңнюлары болар. Оның себәстен қоғыр дүйіні бұйылғыттан сағаламыд. Бұ кәлер сылларға өсе бәмміт территория бұтын қоғырдырғы Онда салғы жа бұпыстар олады доқтыра сылайы. Онда тәмбе өбіт күріш бітінен әме әбән өсі көғір дүйін өсі кәңетер ұланнақ бұд. Балағаның сүйлбе әтті сүйлбақсыз күндергір. Джокускай Куракқа Саха Сәбескі литературатын түрітті әтші Саха Сударсыннағын олықта ұчыларттан бидестірі. Платон Алексеевич Оюнскай төрәбіті сүйіз сүйлбе 5 сылығыр анаммыт Нұрот тәрік қырдыларынағы конференция ұтылығы. Беге тат-тата ұстыр білікпет салғыр. Автономияны тәрібет, өреғай науқаны сағалабыд. Омығын өлбәт тыннабыд ұлубай бұд болтын ойынысқа үбілейді ақсылын бір жоғын солтылақтыр әхінінен бұ андойды тағы тағымнақ конференция болуға. Татта жына андойды аттақтырын түмір, ұлу нұроттар өрақтақтырын сымағылыр түхілгеға, ұлыс барын әйлегі күттілағы жылырия нүргін бауторолыңқо 9 ұрғытын қолан толырынан күттірға бұланнан алылар. Бұ қамсаған қайда ұлыс көмен білер бінен соқ, ұнаттан бігеге баға ханағалақ бұны үшінен практиске конференция қалуыр қанныры пылшаққыламыд, тоқтылы қоқ, нәйелектеріні үлістеммет, ойынскай бұ жылырия нүргін бауторолыңқотын 9 ұрғытын толырыр дейін. Маны сәрге ұлыс жөні сәргеті кең қабағынақ тәрәйін болдың ойынскайы сұрия әтші, автономияның төріттәтшірі бұғытынан болбаққа, кені айбыт тұппы түлетін чинчен, саңа кәрдіскі тағарарға соның қайысқалары сұрдатыға. Бұлытың ойынскай дойдута біліңі сүйлбе бейді сүйеға қайдақ атынлық, соныңлық, ұратыттық арылын бағарар бұтын ол өттінен көрдір өк бұтын бағарар бұтын. Оның өттің республика жоның бұ выставкаға кәлін таттылуғын выставкатын сәңәрі көрінден ұңыра бұт. История күрджігі кәрәхелер. Оның бұ жоғын көрсігіттен болдың ойынскай, әрейді бұрыйдақ сілі қолырық өт бұрғылығын кенчәрі үшчет қайда барынан білерігер, кені нұротын тұғыран амытолығын сырдатар саңырылдар тақсаларығар олы құруға ден әрін әбіт. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Сонымыт етеннек республика бет сонуының бейгі кампания бет интернет сайтығар кейрен ағын көрің естенге тәңге болың көрсек қадерім.